Míaƒe nukpɔla veviwo, miawoe zɔ va Avenɔ TV. Dada bliboe wònye na mí be egbea hã migawɔ ɖeka kpli mí le egbea tɔ me. Nyateƒenyae wònye be dumeviwo ƒe dedienɔnɔ alo tomefafa le dukɔwo me enye nu yi ke dɔ dukɔ geɖe ɖe ŋgɔgbe. Susu ma tae nenye be dukɔ aɖe li ke ɣemaɣi alo masɔmasɔ le emea, enyea taɖui geɖe ne dumeviawo. Ɖe susu ma nua, Akatsi South Youth Parliament wonye sɔhɛ aɖewo ke ɖoe wo ɖokui dzi be yewoakpɔ gbɔ be ɖekawɔwɔ kple tomefafa le dumeviwo dome. Egbea wole aƒea me na mí be yewoawɔ numeɖeɖe tɔxɛ aɖewo na mí ku ɖe ale yi ke ko míawɔ hafi akpɔ gbɔ be míaƒe ɖekawɔwɔ kple tomefafa nyawo nayi ŋgɔgbea. Woawo ŋutie mí ŋku le ge ɖo gbea le aƒea mea, Aƒetɔ. Etsi Agbo, Municipal Youth Coordinator ne Akatsi South Youth Parliament ele aƒea me. Nenema ke Right Honourable Daniel Amuzu Kanle enye nyanuɖela gã alo Speaker ne Akatsi South Youth Parliament. Ne míayi dzia, Honourable Madam Patricia Agozi hã le aƒea me. Enye Gender and Social Protection Expert ne Akatsi South Youth Parliament. Nenema ke tsɔ kpe ɖe eŋua, Chief Inspector Retired Wisdom Boatri enye Security Adviser ne Akatsi South Youth Parliament yi hã le aƒea me. Nyamekpekpewo, míawoe zɔ. Yo, meda akpe ɖe mɔnukpɔkpɔ ta. Ne wobe Akatsi South Youth Parliament ɖe, nukawoe nye miaƒe dɔdeasiwo? Madze egɔme tso Bubutɔ Daniel Amuzu Kane dzi. Akpe, Avenɔ TV míawoe dɔ wɔm. Yo. Akatsi South Youth Parliament nye ɖoɖo aɖe yi ke dukɔ katã ede tome le Ghana ƒe esewo nu yi ke woɖoe be nutowo katã sɔhɛwo na ano wo ŋu, woa ŋutɔwo woaƒo ƒu atsiã wo ŋunɔlawo. Vevietɔ ye nye woƒe nyanuɖelagã eye anye speaker ye mamlɛawo abɔ ɖe enu. Kɔ ɖoɖo ma eva ɖo akatsi yi ke míaƒe nutoa dzikpɔƒe exɔe de eme, míaƒe fiahawo xɔe de eme ye be míeda kɔ ya eva yi yi ke sɔhɛwo ƒo ƒu etsia me tso duviwo katã yi ke le akatsi koa wotsia me tso wo me ɖekaɖeka yi ke woƒo ƒu míame 55 hafi míegatsia ame bubuwo yi ke míaƒe aɖaŋuɖolawo ta Youth Parliament nye dukɔ ƒe ɖoɖo ɖo anyi be sɔhɛwo ƒe nunɔlawo nanɔ anyi ɖe ŋgɔyiyi ƒe akpa dzi. Akpa Bubutɔ Daniel Amuzu Kanle, nenye be nèlé ŋku ɖe Akatsi South Youth Parliament ŋua, míaƒe taɖodzinue wònye be yewoakpɔ gbɔ be ɖekawɔwɔ le dumeviwo dome. Le eyi ke miɖo ha ya anyi ɖe, atea tɔ asi nu ɖeka eve aɖewo yi ke dzi be ye yewowɔ fia yi ke he ŋutifafa kɔ ve Akatsi South nutoa me. Akpe. Hafi ma aɖo nya ya ŋu na wò, mado gbe tɔxɛ ma ne miaƒe fiagã kple fia bubuawo le avenɔ, elabe eyi ke míeɖo habɔbɔ ya nyia, enumake wo ena mí kpekpeɖeŋu eyi ke wotɔ asi tɔgbui kɔba dzi etɔ̃lia du fia ne ge fia tsɔ de mía dome. Efia be avenɔfiaɖuƒe gã hã exɔ mí de eme abe sɔhɛwo ƒe ŋgɔyiyi ƒe ɖoɖo ene. Mave wò nya gbɔ eye woɖo mía nyia, menye be dzre nadzɔ hafi míava ya la vu, menye kpovitɔwo míenye o, ye menye gbadagbawo míenye o. Ke woɖo mía anyi be ŋgɔyiyi kple egbalawo gbe ne be kuxi aɖe ava hã, mía aɖoe ɖo abe sɔhɛwo ene. Eye míedze dɔ ya gɔmea, nane dzɔ le kpelikɔƒe le suiƒe eyi ke mía dumetɔwo do asi ɖe kpovitɔwo gbɔ le ɣemaɣi. Míezɔ ɖe eme kpata. Evea exo nya ma nu ɖe kuku na kpovitɔwo. Eƒo ƒu dumetɔwo nu ƒu. Ame yiwo ke wo ŋua, míekplɔ wo va kɔ de asi na kpovitɔwo. Wokplɔ wo yi ʋɔnue. To ɣe yi ke lia, wo ena wo ewɔ be kpelikɔƒe fa. Egadzɔ ŋtsɔ le tɔve eyi ke masɔmasɔ ɖe do mo ɖa le sɔhɛawo kple nutoa dzikpɔla kple ame aɖewo domi. Míegaƒo du yi tɔve hã. Evea ele avu ma eyi ke sɔhɛwoa fi me nu ƒom fia tɔve le fafa ɖe kple dome ya ke míaƒe mɔ ya dzi afia yi ke wobe speed ramp nya ya do mo ɖa wozu gidigidi. Míegayi afi ma hã evea ele avu etso dɔwɔnu aɖewo ƒle ena eyi ke wotsɔ wɔ dɔe. Míewɔ dɔ geɖewo yi ke mate ŋu axlẽ wo eyi ke fia be taflatse míele afɔ ve dzi ŋgɔmedzedze. Míaƒe nukpɔla veviwo, enya nya sese mu ŋutɔ. Nenye be nèɖo to Bubutɔ Daniel Amuzu Kalẽ ƒe nyawoa, enu geɖewo de tome nyateƒe. Nenye be wòanɔ la, anyo ŋutɔ. Mayi dzi axo Aƒetɔ Jerry Etsi Agbo, ye nye Municipal Coordinator. Bubutɔ, enya kae hã nàte agblɔ tso Akatsi South Youth Parliament ŋu na mí? Ɖe mɔkpɔkpɔ ya ke wona mí ta, meda akpe na Yehowa Mawu ɖe gaƒoƒo ya me. Nenema kee eye menye hã meda akpe na tɔgbuiwo katã, míaƒe Paramount Chief, meda akpe nɛ hã, meda akpe nɛ ɖe eƒe dɔ gã yi ke wɔm wòle ta. Nyateƒee, eyi megbɔna va studio mexɔ wò information alo message tso míaƒe Regional Director gbɔ, Regional Director na National Youth Authority. Egɔme nye be National Youth Authority-a, woƒe atatae na Youth Parliament-a, woƒe atata wole. Eya ta enya yi gblɔm wòle kpuie koe nye be Akatsi South. Youth Parliament ye míaƒe ŋkɔ sem ye míaƒe activities wo katã monitor. Eye míele afia godzi fifi le afia hã míakpɔm le TV ya dzi. Ke nya yi gblɔm wole koe nye be National Youth Authority míeɖo Youth Parliament le districtwo kple municipalwo. Gake Akatsi municipal ɖe tɔ ya ye koe nye habɔbɔ yi ke Volta Region katã dom ɖe ŋgɔgbe. Le susu ma ta ye dɔnɔ dom no. Emi nye gbedeasi yi ke netso míaƒe Regional Youth Director na National Youth Authority. Eye míedze nu ya gɔme tetea, National Youth Authority mi draft policy be awɔ sɔhɛwo edzi be mía create opportunity alo mɔnukpɔkpɔ aɖe nu yi ke wohã woanɔ woƒe susu ɖem anɔ gbɔgblɔm. Eye wo ke dzi be yewoa ano edu nu míahe wo. Emi concept ma ye ko youth parliament akɔkɔ vɛ. Ko magblɔ be nye hã va do ɖe youth ŋu kekeake. Eva ƒoƒu youthwo ŋu tso duviwo kple kɔƒewo me. Ko magblɔ be eye míeva ƒoƒu ɖe míaƒe district assembly ma, asi va dze eʋuʋutɔ Honourable Amuzu Kale dzi be wòava nye woƒe nyanuɖela. Ko magblɔ be executive-wo li hafi míegatsia ame aɖewo kɔ kpe ɖe wo ŋuti woanye míaƒe adviser-wo, woaklo nu mí. Ko magblɔ be yenye akpa ma godzi hã. Eya ta youth parliament eye wòva fifi le afia, magblɔ be eƒe me eƒe ɖekae nyea. Eya ta regional youth director ye te wò dɔ nɔ dom ne míaƒe youth parliament executive wo. Gake lɔlɔ̃ fa dɔ wònye, ame aɖeke mefa xem ɖo o. Ɖewomahi ne mele teƒe aɖe wògblɔ fia be youth parliament executive wo yim gbɔgbɔm wofa xem nɔ ao. Ne be nèƒo míaƒe National Youth Authority ƒe policy yi ke nele gbɔnye afia, ele eme be míahe sɔhɛwo hene lɔlɔ̃ faa dɔwɔwɔ kple tɔmɔwɔ míahe wo ɖe eme. Ta magblɔ be ye ko wɔm wole. Míekpɔ naneke kpɔm teƒe aɖeke tso eme o. Activities, woƒe activity ɖe sia ɖe yi ke wɔm wolea, woa ŋutɔwo alo woa youth parliament woa ŋutɔwoe edzona nu vivi hafi míekpɔna activity mawo wɔmee. Eya wògblɔ be le afia be míewɔ le mɔ dzi afia le tatɔm afia godzi fia ne eʋuwo nɔ afɔku kpɔm le. Nuwo katã míewɔ afɔ godzi mía youth parliament tɔwo mía ŋutɔwoe dzo nu vivi hafi míaƒe fia ɖeka eve ɖewo kpe ɖe mía ŋuti yi ke nye tɔgbui Kɔvadzi ame yi ko wòyɔ ame yi ne le traditional council teƒe le council me ye hã va kpe ɖe mía ŋuti míele míekpɔ enumawo gbɔ. Ta youth parliament woanye nɔ ge ƒe ene hafi nenye be sɔhɛwo kpɔ woƒe ŋutetea ye wogawɔ tsia gake ne wogawɔ dɔ. Gake nya le nye nukpɔkpɔ tsi ŋua abe youth coordinator ene, municipal youth coordinator ene, edɔ yi wɔm wole menye dɔ vi wònye o. Eya ta ko eyi ne regional director hã se mía ŋkɔ be nu yi wɔm míele, míegbɔna va studio ame nɔ ti ɖo be ah ok ke ye do dɔ nɔ nu. Egɔme nye be wo Volta region ƒe ŋkɔ dom ɖe dzi tɔ menye nya vi o. Ko magblɔ be ye nya kpui ke medzi magblɔ hafi mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Bubutɔ Patricia. Nèkpɔe be yewoƒe dɔwo na wò wodze atsyɔ̃a alo leke nètsɔ kpɔ miaƒe dɔwo na le eme ke ko mieɖoe mia ɖokuiwo dzi be yewoawɔ dɔ ya ne ezu dza? Yo, akpe. Nye hã mekɔ mɔkpɔkpɔe ado gbe ne míaƒe dufiawo, míaƒe pastawo, ameŋunɔlawo katã le Akatsi kple afi sia afi ke maɖe míakpɔm le be woawoe míata kpɔm, woawoe dɔ wɔm. Mawu nedo ŋusẽ wo. Le nyateƒe mea, habɔbɔ ya ke wònye woɖo ye mía ame aɖewo ɖeko míenɔ wo ŋkɔ sem vivivivi ko. Dzɔgbenyuietɔea, asi va dze míawo hã mía dzi be míaƒe wɔƒe ate ŋu anɔ eme alo edze be míaƒe wɔ nanɔ wɔ me ko míeɖi naneke tsɔtsɔ o. Míexɔe de emea, mekpɔe de dzesi be nu nyui aɖee wònye woɖo. Elabe hafi du aɖe natsi kɔa, sɔhɛawo dzie wòtsotso ge hafi dua natsi. Ye nenema kee hafi ŋutifafa nanɔ du aɖe mea, nyɔnuwo dzi to ge wòala hafi ŋutifafa nali nanɔ anyi. Elabe ne nyɔnu ɖe sia ɖe ge ɖe xɔ me ko, egblɔ ne srɔ̃ be ne do goa tso yi tso kpoa, ŋutsu ma nya be ne yemese gbe ne ye srɔ̃ o, ɖewohĩ yekpɔ ge be yenye ame ɖigbɔ. Ta susu ma ta edze be wòawɔ afu. Ta ne wokpɔe de dzesi be edze be nyɔnuwo ƒe wɔƒe nanɔ eme ye sɔhɛwo alo ɖeviwo ƒe wɔƒe nadze le ɖoɖo ya mea, nye ame kpɔe be enye nu nyui aɖe. Ye alea míedze egɔme yina vivivivi fia hã, menya be nugɔmedzedze koe ya. Ne míeyi ma, eganyonyo gã wu ya. Elabe nye xɔse le asinye be fi sia fi ke nyɔnu le, ɖeviwo ƒe dedinɔnɔ ele edzi. Fi sia fi ke nyɔnu lea, ŋutsuwo woanɔ tomefafa me, woaɖi ƒodo, woamlɔ anyi adɔ alɔ̃. Ta nye ame xɔe se be edɔ ya wɔmee míelea, eŋgɔgbe yi ge. Ke Mawu ƒe amenuveve ko míabia be. Wòana mí agbe lãmesẽ be míakɔ wɔ dɔe. Akpe. Akpe. Nukpɔla veviwo, edzeɖoɖoa koe ase mi le. Nya geɖewo gblɔm wole yi ke nenye be nèsi akpɔe be enu nyui geɖewoe wode tome be yewoatsɔ do Amugãnutoa kple Avenɔ kple Akatsi South-a katã ɖe ŋgɔgbee. Aƒetɔ Ferguson, mano gbɔwò. Ewò enye kpovitɔwo ƒe dɔwɔla gã va yi heyi ke xɔ dzidzɔ ta enye ŋutsu dedienɔnɔ ŋu nyui ɖe. Enya ke nàte agblɔ fia ne dua dza nase yi ke be nenye be Akatsi South Youth Parliament ku enya ma de dɔwɔna ma, wònye ŋui ka he tomevava vɛ. Mada akpe ye matso mɔnukpɔkpɔ ya ado gbe na efiawo katã le Akatsi South. Vevietɔ míaƒe kɔmanda yeye ale va fia do gbe na wo katã. Ke magblɔ ko be afi yi ke ŋutifafa mele oa, edua mezɔna o. Ke ne ŋutifafa le du me kɔ, me sia me ewɔ eƒe dɔ dedie. Ke abe kokokoa, míaƒe esewo nyuiwo nye be maintain law and order ye after that to apprehend the offenders be wo ke ne dze agɔ nugbegblẽ wokplɔ ye se gbɔe le dzɔdzɔenyenye ŋu ale be ame yiwo ke nya me kpɔ ga wokpɔ be wokpɔ nya mea wòle eteƒe. Ke mia ne míele emea enye nu yi ke nye dzidzɔ be ne fi ke kpovitɔwo loo alo dedienɔnɔtɔwo lea ne meli o kɔ enu geɖe gblẽ. Ke magblɔ be eyi míege ɖe emea, míenɔ nu ƒom na ɖevi ɖeviwo elabe míaƒe nue nye be ele be ɣesiaɣi ŋutifafa nanɔ domea. Ne ŋutifafa meli oa, ne ame aɖe tso teƒe aɖe be yeava va wɔ nane hã, mate ŋu ava o. Gake ne ese be o, eteƒe ma efa, efia be míawo míaƒe dɔwɔna abe mí dzikpɔkpɔ enea, polisi alo sodza ƒe mí domkpɔkpɔ enea, enye nu yi ke ehiã vevie elabe ame aɖe ate ŋu atso nu ɖe nɔvia ŋuti. le teƒe ɖe sia ɖe. Gakea ne wogblɔ be o akatsie ma se ye sesẽ megava o, akatsie le se mea, ke fia be míaƒe dɔ medzi yim o. Ta matsɔe be ne yewo dzi o la, míawo hã be kpovitɔwo na míegena ɖe eme. Míawo ŋutifafa ko míedina ɣesiaɣi. Akpe. Eo, akpe maganɔ gbɔwò ke ewɔ abe kpovitɔ yi ke xɔ dzidzɔ ene. Nenye be nàɖo ŋku dzia, nyitsɔ fiɖagbe neva yi, míaƒe sɔhɛawo do go. Menye be kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒee ɖe mɔ na wo vɔ wotso le wo ɖokuiwo me yi ke wodo go ɖe ablɔ dzi yi ke magblɔ be eteƒe menya kpɔ o. Ame aɖewo tsɔ lãnuwo, ekpe kple nanewo heva nɔ dadam ɖe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea me be woɖi gblɔ be kpovitɔwo do asi ɖe yewo nɔvi ɖeka gbɔ yi ke eteƒe menyo yi ke yewo nɔvia to eme ke bu eƒe agbe ta yewova kple susu be yewo hã nu yi ke le yewo sia yewoava wɔe ne kpovitɔwo. Ewɔ abe kpovitɔ xɔ dzidzɔ ene ɖe, leke nètsɔ kpɔ Afɔɖeɖe ya katã yi ke dzɔ le nyitsɔ Fiɖagbe. Mía dzɔ Fiɖagbe enye nu yi ke nye dzɔgbevɔ̃e aɖe va dzɔ elabe tɔmedela ze go va nɔ. Ke matsɔe be nugbegblẽa meɖɔ nugbegblẽ nu o. Ta magblɔ be edzɔ va yi gake enye nusɔsrɔ̃ gbetɔ nasrɔ̃ ye afi ke negblɔ le be ame aɖeke medo afi oa, afi ma ewɔ nam be eyi ne vie. Elabe edɔ koŋ wònye woɖo be yewoaɖe nugbegblẽwɔlawo le eme. Fi yi ke nugbegblẽwɔlawo le, nenye kpovitɔwo mege ɖe eme ɖe wo me oa, ɣesiaɣia enya dɔ wowɔna. Daflatse, mawɔ ɖɔɖɔɖo ya. Menye kpovitɔwo gblɔm mele be ame aɖeke medɔ o. Sɔhɛ yiwo ke do va yi gblɔm mele be amewo bia gbe tso kpovitɔ gbɔ alo ame aɖeke medɔ o. Ke boŋ wotso le wo ɖokuiwo me. Bia mele be leke nètsɔ kpo afɔ ɖe. Ema alo ema womewɔ li o. Ye nye be abe nu gbegblẽ dzɔ le teƒe aɖe ko ye wòzu be ele anye kpovitɔwo wɔe o, ele anye nu bubuwo wɔe o. Wò hã nàbe maɖe nu gbegblẽ ɖe dzɔ ye hã yeava awɔ nu gbegblẽ. Nu gbegblẽ meɖɔ nu gbegblẽ ɖo o. Ke boŋ eya ma ye wòle be míegena ɖe eme kpɔna be dedienɔnɔ nava kple ŋutifafa nava. Meda akpe. Bubutɔ Amuzu Kalẽ, maganɔ gbɔwò ke ewɔ abe nyanuɖela gã alo speaker ne Akatsi South Youth Parliament. Enu dzɔdzɔea ɖe yi nese nya ya? Nenye be wò ŋutɔ yi kpo teƒe hã ɖe, leke nètsɔ kpo nu blibo la katãe? Nukae nèkpɔ be meyi nyui ɖo? Fonye, le afi ɖa va gbe yi ke nu ya nadzɔa, nyateƒe nye mekpɔ teƒe o. Ye mía dometɔ ɖeke mele afi ya yi ke agblɔe be yi li hafi nua dzɔ. Gake eyi ke ŋu ke vɔ míeva kpɔ teƒe ale ke wogbe kpe ɖe mɔwo dzi eŋu aɖewo gbã kple wobe yiwo ke míese edze ƒã be. Aʋa blibo ye dzɔ le Avenɔ le sɔ kple kpovitɔwo dome. Ke ŋutsɔ ma kea, amewo nɔ gblɔm be ele ma do aƒo ŋu abe sɔhɛwo ŋlɔla ene. Gake nyemekpɔ ŋɔteƒe o. Ye ne wòdzɔ nenema ye ne be yeatsi dzi koa, ke wò hã de da agu elabe wowo wò dre, ame aɖewo xɔ abi be ame aɖe kura ku ɖe eme. Ta enumake míetso le etsɔ yi ke va yia, míeyi ɖe nutoa dzikpɔla MC gbɔ le eƒe ɔfisi. Eva yi bia gbe ese nya ɖe tso ye hã gbɔ. Míeva yi ɖe kpovitɔwo gbɔ. Eva yi se nya ɖe tso woawo hã wo gbɔ. Eva yi ɖe mía nɔvi etɔ nam Avulekpɔ yi ke yi enye ameyinogbea. Míeva yi ɖe ƒuƒoƒo ma hã gbɔ yi ese nya ɖe le egbɔ. Ege ɖe sɔhɛwo dzi se nya ɖe le wo gbɔ. Hafi míeva kpɔ be nu yi tututu dzɔdzɔmea enu le ye. Ta elia ke míese nya ta ta lea, míeva kpɔ be ele be woaku nua me elabe wobe wo sugbɔ ɖe nua me ŋutɔ. Ye efie me ta ame aɖeke mekpɔe le kawoe katã ɖi ɖase tsɔ wu ame yiwo ke le teƒea o. Ta míeɖe mɔ be kpovitɔwo o, IGP ŋutɔ o, alo Virginia ke nye tanɔƒe le amegã ŋutɔ me o, habɔbɔ ɖesiaɖe yi ke kɔ ata ku nyuia me koa, wo ne ku me. Elabe yi ŋua dzɔ fifia, enye abe sɔhɛwo nɔla ene, enye ƒe ŋutɔ ƒe sɔhɛ ɖeka bu. Elabe ne be agbe ɖeka bue nye sɔhɛa, ya be dɔyɔ tsrɔ̃ ge. Elabe aƒetɔ ɖe ƒe Nikola Tesla egblɔ be ame tsitsiwo wo wo tɔ, gake mía sɔhɛwoa ƒu kpe míele egbea, etsɔ me dzra míele ɖo, ne mí kukum ɖe. Ke leke míewɔ gee? Ta nyemadi be míatsi dzi fia ao nyuie ta eye mese nya viwo gakea, aflatse menye numekulae menye o. Ke boŋ aɖe ma aɖo to akpa eve, akpa etɔ̃. Ne leke mekpɔkpɔ katã va yia, security expert le mía dome, lawyer le mía si eye ke nye míaƒe legal adviser. Míakpɔ nya yawo aƒo ƒui nyuie hafi azɔ ɖe ŋgɔgbe. Eo, meda akpe. Madam Patricia, maganɔ gbɔwò ke ewɔ abe dzila ene, dzila yi ke tso fu ɖe ƒo, dzi mɔ asieke hã dzi. Le ema ke nèse nya ya be kpovitɔwo le woƒe dɔwɔnawo me wodɔ asi ɖe sɔhɛ aɖe gbɔ yi ke sɔhɛa to me kaka bu eƒe agbe ɖee. Seselelãme kae nèɖo abe dzila ene? Akpe. Meko mɔkpɔkpɔe ado gbe na dzilawo katã, vevietɔ nye nyɔnu, nyɔnu ƒomea katã. Medo gbe na wo. Ye medo baba, baba, baba mefaa nu na wo. Gɔmee nye be ne edzɔ alea, mía nyɔnuwo míegblɔna be, Ee, ke nenye vinye ɖe. Le nyateƒe me, nanewo dzɔna wodana ɖe social media. Akpɔ be nyɔnuvi, wobe nane dzɔ ale, nane dzɔ ale. Abe vi hem le aƒeme. Gake menye agbe kee ɖevia nɔna wo gbɔdome o. Nye nye ŋutɔ nye aƒeme nya ya me gbɔgblɔm. Ne wònye be ɖevi le gbɔdome nɔ yewo be nane dzɔa, Edze be nàkɔ fon nayɔ viwò kpɔ be, Ŋ, ye vi hã ɖo le emea? Menya be ɖewohĩ manɔ nenema o, gake ezu ŋue. Ta ne nanewo dzɔ la, míanyɔ ŋu míaƒe dzi tsona. Elabe mekpɔ nane social media wobe nyɔnuvi aɖe va yi kplɔ ŋutsu ɖo ye wova yi wui kple tɔtɔewoa? Menya be ɖewomahi ne vinye se gbe nam aa, manɔ group ma me o. Gake mekpɔ nɔnɔme ya ke le amea sia, nye dzi tso, nye ŋku dze vinye dzi, mekɔ fon yɔe eye mese eƒe nuƒo kɔ nye dzi dze eme. Gɔme nye be ne nua dzɔ alea, mí katã mí abe nyɔnuwo enea, míevɔ̃na. Hafi nàva nɔ tame bum be, O, meka wo vie mafia? Meka wo vie mafia? Kaka nàva nya kɔ. Ɖewohĩ zu ame nyanyɛ loo. Ne meganye ame nyanyɛ o hã, tsɔe be nenye yee ɖe, ta seselãme yi ke vana na mía ye nye be, míaƒe dzi tsona be, Ŋ, ke nenye ye tɔe ɖe, kɔ edze be nàse veve ɖe amea ŋu. Ta ye nya yawo dzɔa, ewɔe be mía ame aɖewo míese veve ale gbegbe. Ye le nyateƒe me hã, enya nagblɔa? Aƒe ya me ke nu madzɔ ɖoa? Megblɔm dadatɔe be, aƒe ma me tɔwo medina nya o. Wodzi mí ɖe du ya mea, míedze si be Mawu avulékpɔ ƒomea, womedzia nya o. Wo fofo alo wo tɔgbui yi ke ku va yia, ame kpoo me ye wònye. Ne tso ko nɔ eƒe stɔ ŋu kpoo, Nema ke nye srɔ̃. Ye nyateƒe hã viwo katã wodzi míedze si wɔ. Ɖeke mewɔna ŋu fia nàgblɔ be ɖeviawo nye ame daʋadaʋa o. Ta ɖeko sɔ kple aleke koklo natsɔ kɔ ɖe vi dzi ko ɖevi nakpɔ bɔtrɔe gudu kple ɖo be yealii kɔ kaka nànya ko exe ƒome ɖe va yina ko eƒui. Ta nu ma ƒe ŋu wònye nya mekpɔ be edzɔ ɖe ƒome ma dzi. Ta ɖeko míakpɔ mɔnukpɔkpɔ ya ado baba ne nyɔnu ƒomea katã, vevietɔe nye aƒe ya me ke ŋu adzɔ ɖo. Baba mefa nu o. Ye míse hã be esrɔ̃ kple viwo le ŋutsuvia si. Ta míekpɔ mɔnukpɔkpɔ ya be mía agblɔ na wo be baba, baba hã mefa nu o. Ne anyo hã, míadzi ŋkeke nyuitɔwo agagbugbɔ age ɖe wo dzi akpɔ be alekee mía able nyɔnuawo ŋu, akpɔ alekee míawɔ kpekpeɖeŋu aɖo wo ne ɖeviawo kple susu be ne meganye to ga me o hã, aɖaŋuɖoɖo me kple afɔɖoɖo afɔtanamenuiwo kɔ o, ke ɖe míezɔzɔm ɖe ŋgɔgbee ma abe dzilawoe ene. Akpe. Meda akpe nɔ Bubutɔ Patricia. Bubutɔ Jerry Etsiagbo, leke wa nètsɔ kpɔ? Ne ebe nekpɔ nye ŋkume afia, míaƒe National Youth Policy ye nye le gbɔnye fia wokpɔm ale be policy ya na míenya be sɔhɛwɔwɔ wonye Ghana ƒe gɔmeɖokpe. Eya ta le National Youth Authority ƒe akpa dzia, ne míebu sɔhɛ ɖeka, enye nu yi ke fia le mía dzi ale be menye nya vi o. Nye nye menɔ anyi hafi nua dzɔ. Nye speaker gblɔ do ŋgɔ be va yi. Menɔ ge hafi enua dzɔ. Ke eyi menɔ gea, social media ko menɔ ŋgɔ kpɔm le kpatakpata koe nye ɖe menɔ chatting kpakple speaker be ŋke dzɔdzɔm. Afɔ ka ɖe ge míele? Ko nye gake mí ɖe míeɖe aɖaŋu ɖeka va ɖo. Eyi megbɔ ye nye kpatakpata ƒoƒoƒu yiƒe executive wo ŋu eƒo. Nye ɖe míezɔ azɔli ma míege ɖe MC ya dzi. Ege ɖe teƒe ɖeka va ɖo. Míeyi ɖe ameyiŋugba míeɖo woƒe aƒea me. Youthfowo wonye ame yiwo ke ame xɔasi aɖewo nye ne mí. Afla tsi nenye be míeƒo sɔhɛ ɖeka fifi laa, sɔhɛ me ta afla míenye nu yi ke míenye nu yi ke sɔhɛ ma gbɔna zu ge tsɔ yi ke gbɔna. Ame aɖe li fifi le afia yi wodzia ekpe fu. Afla tsi me yiwo ke nye dukplɔlawo kpɔ amewo ŋlɔe ɖe wo ŋuti o. Ame aɖewo tona fukpekpe me hafi va zuna nu etsɔ yi etsɔ yi ke gbɔna. Eya ta míawɔ sɔhɛwo abe National Youth Authority enea, sɔhɛwo enu xɔasi ŋutɔ wònye ne mí. Enu xɔasi ŋutɔ ye sɔhɛwo nye ne mí. Ta enye na vevesese ne mí be nenye be míebu sɔhɛ. Eya ta zi geɖea míedena míedena programwo tome nɔ education wɔm nɔ nu ƒom na wo, nɔ nu xlɔ̃m wo. Eye gblɔm mele fifi le afia, míede program aɖe tome fifi le le wɔwɔm le míaƒe duvi kple kɔƒewo me le Akatsi ŋutɔ me afia godzi yi ke Programmea mi ƒe tanyae nye Youth in Conflict Prevention and Peace Building yi ke míege ɖe kɔƒe ɖeka eve ɖewo dzi wo. Yi ke ɖo te ɖe dzinye be programmea dzi yim hafi nu ya dzɔ nyitsɔ. Vɔ enye nu yi ke etetem ɖe míewɔ mía dzi abe sɔhɛwo ƒe dɔwɔƒe alo National Youth Authority ene. Ta enye nu yi ke te ɖe mía dzi ŋutɔ. Gake míawɔ nu yi ke ta míeva afia fifi le afia koe nye be míava ƒo nu le sɔhɛwo be Eye wònye dziwo vem, wodzi be yewoagaɖe afɔ afɔ gbegblẽ aɖea, míe kuku ɖe nu wogaɖe afɔ ɖe ko. Me yiwo ke le tagbe ne ŋuɔ, míe míege ɖe wo dzi, wona míenya be yewo numekuku eto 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 numekuku deto ŋutɔ wɔ ge ale be yewoana míanya. Ta ŋu eŋuɔ numekuku ya dze gɔme ho. Ta míe míedzi míalé woƒe dzi akɔ de dɔ me. Wɔm wogavɔ̃ o. Le enuwuwuɔ, míeka ɖe edzi be enya nyui ɖe vava ge. Kpɔ le vevie mikpɔtɔ le Avenɔ TV ale be Akatsi South Youth Parliament tɔwoe le aƒea me. Wonɔ ŋgɔmeɖeɖe geɖewo wɔm ne mí ku ɖe aleyike ko míawɔ abe dumeviwo ene ahe tomefafa va míaƒe nutowo mea yi ke wɔm wole. Aƒetɔ Ferguson, maganɔ gbɔwò o. Wònye be wòe nye kpovitɔ yi ke xɔ dzidzɔ. Ado dzidzɔ nam be nàɖo biabia ya ŋu. Ɖo le miawo kpovitɔwo miaƒe ɖoɖo nu be nenye be kpovitɔwo yina ɖe Wokpɔ ame aɖe be enye ŋugbegblɔla alo wole woƒe dɔwɔnawo me yina ɖe ame aɖe léƒea, woaɖe ŋusẽ ɖe edzi yi ke ade asi ŋu hafi akplɔ ve dɔwɔƒea me. Ele miaƒe se ɖe ŋu nenema? Ele be tumekpɔkpɔa gblɔ be, Ame aɖeke magblɔ be yenye polisi loo alo esetɔ abe yeaɖoe aƒo ame aɖeke loo ade abi ame aɖeke ŋu. Ke boŋua, ite zi geɖea, agblɔ be ne nye newɔ nu gbegblẽ o, mewɔ nu gbegblẽ o. Hafi ke mi ƒoƒu ɖo ye wònye nu gbegblẽ wɔƒe wònye ye mi ƒoƒu ɖo hafi maɖe va nye kpovitɔ ye wòva be yealé ame aɖea, milɔ̃ faa miyi. Menye be ne yi teƒea kɔ ɖowo nàwɔ ɖo o. Ke boŋua, aɖo yia edzia nyamekɔkɔ ɖe ame aɖe gbɔ. Be ne kplɔ ma kɔ yi eme ma nèlea, ɖewomahi ame ya mantɔe mo. Ate alé abe ame ame woame blave ene. Gake mieyia eye mieva kpo ɖe ŋunyea ma, ɖewomahi ame nye o. Gake aɖewo yɔa egbɔ be nenye be nèze ŋusẽ be yemelɔ̃ go yemelɔ̃ goa, ye wɔe be aɖewo yɔa ye wòva zua nane. Vɔ menye nenem wòle gbɔ yi hafi o. Ta matsɔe be dɔmedzoe kple dɔmedzoea neva nema kɔ, egblẽa nu. Ta matso mɔ kpɔ gblɔ be emea menenemae wòyina hafi o, gake eya matsɔe be dzɔgbevɔ̃e wònye be wòyi alea. Ta enye nusɔsrɔ̃ be mí katã míasrɔ̃. Menye katsi afia ko dzudzɔm le o, edzɔ le teƒeteƒewo. Gakea ele be míakpɔe be ne wobe we go submit yourself o, nyavivi va mi. Ne woɖe nya me na wò be wobe nu gbegblẽe nèwɔe nɛ. They will point police ya ne lé wò kɔa, egblɔ na wo be mia. Mi ye ne wɔe yi ta ye ta ye kplɔ mi na ye. Ta wòkplɔ ye kɔ. Ke vɔ dukɔa na ŋlɔ wò nya. Ya ŋlɔ nya ne ge ɖe me kpɔ be mele me o, woɖe asi ŋuti o. Ta matsɔe va ale. Nenye be kpovitɔwo va eme le ƒea, enyagbe aɖe nɔna wo si. Wogblɔna be you have the right or you are advised to remain silent for whatever you say will be used against you in the court of law. Eyi ke nye be nenye be wova le ƒea, edze be nàwɔ kpo woakplɔ ayi. Nenye be nègblɔ nya aɖea, woe natsi tre tsi ge ɖe nya ma dzi ahe wò le ʋɔnu. Efia be ʋɔnu koe ate aɖe gbe be ŋugbe nuvɔ alo ŋugbegblẽ ye nèwɔe ta yi dzie míatsi atre ɖo hafi ahe to nu. Keŋkatɛvi nenye be nya ya le kpovitɔwo ŋu va eme le ƒe wonɔ gbɔgblɔm maa, wogatona enya ma godo ganɔ asi zãm le enya ma megbe. Ok, enya ma egɔme nye be togbɔ be wogblɔe nenema, yi te be ne be elo no zu be polisi va be yeale wɔa, nenye be nèle awu me, polisi wu mea, efia be polisi nènye. Gake ne wosu be ne amea nye CID, ke eɖe yiƒe ID card fia wò be mebe ale edze agɔ ale, wobe makplɔ wò vɛ. Simple. Ko ke gblɔe ko heli. Gake ne wosu be ɖomahi ne be yemelɔ̃ go yemelɔ̃ go oa, aɖo yɔ ye nuwo ƒomevi va dzɔna. Ta míagblɔ be nusɔsrɔ̃ eye míe nusrɔ̃ fia kɔ. Amewo katã nu gbɔna yi ge. Meda akpe. Ŋutɔ Amezo Kalẽ, ewoe Amezo Kalẽ, ewoe nye gbeɖela gã na Akatsi South Youth Parliament. Eye meke ŋudzɔdzɔ ya dzɔ ɖe, ŋkawoe nye ɖoɖoɖo yi ke míde tome akpɔ gbɔ be tomefafa va? Akpe. Ɖoɖo gbãtɔ yi ke míede tome nye be gbãa, nyemagblɔ do ŋgɔ be mídi míase nua me nyuie ale be gɔmedzedzea míebiabiam be ɖe fi yi ke wolé ɖeviawo le, nu ke dzɔ le afi ma. Ye wolé ame yawo le afi ma, nu ke dzɔ le mɔ dzi kaka va ge ɖe cell hafi ame nava ya ku le akɔdzi alo le mɔ dzi. Alo míenɔ kpɔm teƒeteƒewo be nenye be wo ekpɔ aʋa kple nugbegblẽwɔla yiwo tɔgbi aloa wogblɔna be gun battle wɔm wode tu, polisiwo wɔm wode tu ye wogblɔna be o ɖe ma ta ame ɖeka ku. Nu ka tae ne nu ma dzɔ ɖeka te ɖevia meku ɖe fia ke woyi ɖe wo léƒe le o? Nu kae va dzɔ le mɔ dzi be wòava ya ku? Ta va le afi ma ko gbɔ kpovitɔwo ele be edua nabia nya aɖewo. That is one. Ne míakpɔ nya ya kokoko míegadzra dɔ ge. Le xe ma tae nu be wònye alake ɖe woku me elabe va se ɖe egbea mídzɔ le teƒe yi ke ya me le ƒea hetsɔ yia nye menye ame ɖeka hã menye o. Ta afɔe míɖe gbã be nya yi wobiam gake le nya ya biam la míato mɔ nyui aɖe kple susu be magava zu nu bubu míagava kɔ kɔ da ɖe nu bubu dzi o. Míewɔe be eke míetsa teƒe yiwo katã eyi ɖe kpovitɔwo gbɔ, yi ɖe MC gbɔ va yi kpɔ míeva trɔ dome elabe nenye alea alo woku me because eŋɔ me eŋɔ xɔm ye nye gbã. Ke míayi dzi ahatsɔ ko te nakpɔ be Eyi ke ɖevia míeva se wogbe be eku vɔ kpo esɔ yewo va tso. Ame aɖewo yewo kpɔ teƒe, ame aɖewo va yewo ƒui yi, ame aɖewo be yewo yewo woƒu me kpɔ me woli dom. Why should ɔ nya kawo nye ya o vidzila ta nyateƒe youth parliament míekplɔ ŋdeme nyuie tso gɔmedzea ke be ao mele bɔbɔ nenema o. Operation nye nu nyui be woawɔ eyi ke ne ɖeviwo le teƒe aɖe na woma ase ɖe mɔ be woalé wo gake mele be agba natsi mo. Agblɔ ne nye sugbɔ, nu ka tae míagatsi nu ya me? Ta nu ya ŋutɔ, ne míagblɔe fũu ɔ, edzi hã mevem ɖe nua me o ta míagblɔ be míele dzi ya Mawu newɔe be míakpɔ nyateƒea. Kpovitɔ Patricia Gozie, nya aɖe le asiwò nàƒo nya ta atsɔ xlɔ̃ nu dumeviwoa? Enya yi ke nye madzi be magblɔ koe nye be, mía viwo, mía viwo, mía viwo, ɖe míedzi wo be míaɖu. Ta ne wònye be ɖevia ɖewo woagbe be yewomase gbe na mí o, ye ɖewomahi ènye gbesela pɛ gake fi yi ke medze be nànɔ gaƒoƒo aɖe me o ye nàva nye nɔla ye ŋu ya nava dzɔa, anye vevesese. Elabe ne nye abe dzila ene menya be nyemedzi na nya o, ɖewomahi vinye tɔ me ko medoe ɖo ye ko va ge ɖe tetekpɔ ɖe me ko wòzu kua, menɔnɔ ge bɔbɔe o. Ta ɖeko medzi be maɖe kuku na mía viwo be ɖe wobe nye kɔ nakpɔ ƒe yi me netso hafi nànye ha yi ke de ge nàla. Ta nya medzi be maɖe kuku ne sɔhɛ ɖesiaɖe be, taflatse egbea koe ʋu dzodzo le eme o. Nàtsɔe be wò yeazãe, yeawɔ le, yeawɔ le. Nu gbegblẽ ɖesiaɖe yi ke nàwɔ va kple wò ŋusẽa, ɣeyiɣi aɖe gbɔna ɖoɖo gea, ŋusẽ ma megasi wò nɔ ge nàwɔe o. Eye wònye medena wobe wɔ ɖi woɖuna. Ye mewó naneke da ɖi o. Ŋusẽ ma meva le ŋuwò o. Mègate xema wɔ gɔ o. Ɖewomahi eva zu agba na wò ƒome loo, ezu agba na dziɖuɖua loo, ezu agba na aƒelikawo. Ta anyo be sɔhɛ ɖe sia ɖe yi ŋu dzodzo le wo me fia ɖi ne wokɔe wokɔ wu nanea da ɖi anɔ gbe ɖe ŋu. Taflatse nenye kabɛntae nènye, nenye mesine nènyea, nya nyuie be ne yekpe kɔŋgba woame etɔ̃ dana ɖe ta dana ɖe dziƒoɔ, ŋkeke aɖe gbɔna ɖoɖo ga ɖeka hã menya kɔkɔ ge na wò. Ta ne dɔ ma wɔlae nènye hã, ne dɔ wɔm akpɔ gbɔ be yegadzram ɖo. Mègagblɔ be ŋkekea ŋutɔ eƒe ga dzi ge ho ta ye nèwɔ wò dɔgba, ewò kabɛnta, wò gbede ko nèɖui katã, me ɖeke dam ɖi o. Meva ɖo dɔwɔƒe aɖeke o, metu xɔ o, meɖo afi aɖeke o, efu ɖe ge. Ta ɖevi ɖe sia ɖe, sɔhɛ ɖe sia ɖe, ye ame tsitsi ɖe sia ɖe yiwo ke viwo le míaƒe akɔnua, mínya nyuie be ega dzadzra ɖo, enu dzadzra ɖo, enana be tsitsi ɖe edzi vana. Ye wɔnɛ be ne wò ame tsitsi nèɖe gbe ne viwo hã, eye wònya be ne ne nua hiã ya woe kɔ ge na ya, naneke meli be ɖevia nagbe toɖoɖo o. Ta nya ɖeko metso mɔnukpɔkpɔ ya be nu ya dzɔ fia. Nena mí nusɔsrɔ̃ be mígbugbɔ akɔ míatsɔ ɖe mía viwo dzi, ye mía viwo hã ne mí nya gblɔm no ɖi, ne wosi na mí. Mègakpɔe be ye hatiwo nane wɔm wokɔ, wò hã nàdze egɔme anɔ wɔwɔm o. Taflatse maɖo wò ɖa ɖo ɖe ta. Ne èbie gbe ɖevi aɖewo fia, menye susu aɖeke ta wowɔe ɖo o. Míaƒe, mía vi aɖewo le míaƒe sukuxɔwo me, ewɔ dzrom be yewoƒe ɖa neto ne yewoƒe sukua yewoali ɖi asi me. Ne èbia wo be hã fifia wòto, ye koe hãe be yeawɔe. Gake wò dzila ne nane kpɔ nenema, na wòanya be nu ma wɔm nèlea, woƒe awui nèdo kple eƒe azɔlie. Menɔ nya aɖe gblɔm be ne fiawo zɔzɔm, yewo zɔzɔm ɖekaɖeka, menye dadam wole o. Fɔkpa ya nèdoa, ne mènya afɔ ɖe ɖe kabakaba o, memli gato me. Ta ewò vi, wò nudodo, wò ɖa yi ke nèwɔ, wò nanewo yiwo ke nèwɔ wɔma, asi fia ge wobe ame yi ƒomevie nènye. Evɔ ɖomahĩ mele nenema o. Ta be mí katã míanɔ ŋutifafa me. Ame aɖeke magblɔ be yetsi adzo me o. Me kuku ɖem ne dzilawo be mínɔ ɖeviwo yɔm fɔfɔ me, megatsi mi o. Ne nya si yimee míele ɖe míaƒe kuxiwo ta hã, mítso ŋkeke ɖeka ɖea míaƒe gbea, míebe míanɔ xome míakpɔ leke mía viwo yim gbɔgbɔ mee. Ye aɖaŋu kee míaɖo na wò. Kpɔa mexɔe se be vivivivia, eɖɔɖɔ ge ɖo. Ƒo wo tae nye be ɖevi aɖewo xɔ abe ƒe atɔ̃, ƒe ade, ne wogbɔ tso suku fia, ne èkpɔ míaƒe sukukpowo dzi kple tsɛtsikpowo dzia, ɖevi wuliwuli mawo kple nyɔnuvi mawo wo bɔl ƒom, ʋu gade. Ewò dzila afi kae nèle? Wobe ne le fẽa ye wònya xana. Ne ɖevia le sue ye mète hem anyi ɖom be nɔ anyi ɖe zikpui dzi srɔ̃ gbalẽ o. Ɖevia metsitsi gava srɔ̃ gbalẽ na wò elabe mexo hehe ma tso ɖevi me o. Ta me kuku ɖem be ne ɖevia nya nonom kɔ eŋu nyam. Enya fi ke no le kɔ ɖevi ma ŋu nyam. Ta ne mi dzi via kura yi ne fofua nusianu ne la ɖevia srɔ̃. Ta me dze ma ɖe kuku ne nyɔnuwo vevietɔ kple ŋutsuwo be ɖe ne nyɔnua nya fofu kɔ ŋutsua nu yi ke nye wòwɔ ƒe anɔ wɔm. Nɔ dzidzɔ dom ne nyɔnua ko ɖevia hã nye dzidzɔmetɔ aɖe. Nɔ ɖaŋu ɖom ne nyɔnua ɖevia srɔ̃ eye wodzia nu yi ke wɔme dada le akpɔ nu yi wɔm fofoa le akpɔ kɔ godogodo aɖe tsi aɖui. Togbɔ be woƒe vi ɖitɔ mewɔ tɔ ŋgbɔ o hã, kokoko woƒe dzesi aɖe le eme be oo ɖevia asimasiwo vie. Ta me kuku ɖem ne dzilawo be mogatsɔe be ɖevia ɖo tsitsi gaɖo afi aɖe hafi yeahi o. Menya be xeya dzɔ va yia, wohe ɖevia ale gbegbe, gake nane ko nye kli ɖe fe me na mí. Ta me kuku ɖem be mesiame neko yeakɔ wò nyɔnyɔ aɖe be, Ŋ, xeya wɔmee la, yeagawɔe wu tsã. Ye megababa baba dom ne ƒomea ke dzi ŋu yeadzɔ ɖo be Mawu ŋutɔ nefa akɔ nu wòaɖo teƒe nu to emɔ vovovowo dzi. Akpe. Wò tɔ Jerry Agbo, leke nuxlɔ̃ame nya ɖe le asiwò nàtsɔ ƒo nya tae ne sɔhɛawoa? Nyateƒe, ye ma speaker gblɔ, mía da hã, ye hã, ye hã ƒo nu geɖe tso nuxlɔ̃ame nya mu ŋuti. Nu yi medi be magblɔ fia koe nye be, mía sɔhɛawoa, míawo edzo, edzo, edzo dzadzɛ le lãme ne mí. Ewɔe be ne be nèle ŋku ɖe youth policy ŋutia, nu be ame yi ke nye sɔhɛa, me yi ne ƒo ƒe wuiatɔ̃ va se ɖe ƒe 35. Ta zi geɖe ne míele teƒe ɖe sia ɖea, míedina be míaɖe míaƒe ŋusẽ akɔ do goe. Gake ne be ŋusẽ ne míava míaɖe do goe ga dzi be gava wu akpa kɔ, fi mi gbegblẽ va nɔ dzɔdzɔm le nye ma. Ye tsitsiwo gagblɔna hã be ne efa na ʋu kpɔ ɖe nàfa na gbagba. Taflatsi míaƒe sɔhɛ aɖewo wo ɖokui ƒom ɖe nanewo megba yi ke taflatsi lo nanewo li wòdze be woano yi ke medze be woano. Nuwo taflatsi ne be wonui nenema ye va nɔ ye va nana be nu yi ke medze be woawɔ wonɔ nu wonɔ wɔm. Ta míe kuku ɖem no be eya ne dzo fifi le afia wònye kpɔɖeŋu ne sɔhɛ ɖe sia ɖe le míaƒe akatsi ŋutɔ me afia. Menye akatsi ɖeɖe ko teƒe sɔhɛwo katã ko teƒe ɖe sia ɖe wola míaƒe míakpɔm fifi le afia le Avenɔ TV-a dzi ko ɖe. Eya ne dzɔ fifi labe ne nye kpɔɖeŋu no be wo sɔhɛwo Ghana woawoe nye Ghana ƒe tsɔme. Míete yi Ghana wo lose mo míete mote yi Ghana kuku mo. Ne kuku nenema meke gbɔna dukɔ ya tu ge ɖo. Ta mi kuku ɖem nu le gaƒoƒo ya me be eya ne dzɔ ya dzɔ ho. Ee edzɔ ho ta míedzi be ɖeke negadzɔ azɔ o. Ta eya wònye kpɔɖeŋu ne sɔhɛwo katã, vevietɔ le Akatsi kpakple míaƒe Ghana dukɔ me. Meda akpe. Aƒetɔ Ferguson, eɖe le asiwò nàtsɔ kpe ɖe eŋua? Ɖe magblɔ be toto mekpɔ vesewo dzodzo be yeadzo. Ɛɛ, ɖevi aɖewo abe hadedea, ena nu geɖe vana. Nenye be nètso velia ye wo velia nye velia nyuia, anye be wohe zɔzɔ ge nyuie. Gake ne va tso velia si ke be kpɔ be eme ma nugbegblẽwo le wònye gake nèkplɔe ɖo, anya be gbe sia gbe la nugbegblẽwo ge. Talia be ko wowu ta ɖe ɖo ɖa ɖe teƒe aɖewo me dzesi ame aɖewoa si ke míeƒo nu ʋuawo be elabe so far as wɔwɔa mene mo wɔ woɖo ge avɔ tso nane hewɔ ne menya kpɔ go si ke be habɔbɔ ma nenye be dzɔ be ne wova lé amewo vɛ kɔ ne wokpɔ wo kɔ ele eme o mele eme o wole ge elabe wo rasta wo nane ƒomevi ɖe mia evɔ míenya be nuwɔla Bob Marley menye nenem wòe mo. Aƒetɔ Ferguson tɔ asi nya ɖe edzi be toto mekpɔ vesewo dzodzo be yeadzo. Nya gã aɖee ma wòdze be míawo sɔhɛwo míakɔ de dɔwɔna me. Nu yiwo katã ŋuti wolé ŋku ɖo ŋui ke ahe míaƒe dedienɔnɔ, ahe ŋutifafa va dukɔ me kple susu be fi sia fi yi ke mílea, ɖekawɔwɔ nano mía dome. Yi gblɔm wole. Ŋdi ya le aƒea me, Aƒetɔ Jerry Etsi Agbo, Bubutɔ Daniel Amuzu Kalẽ, Madam Patricia Agozi kpakple Aƒetɔ Ferguson woawoe nɔ ƒea me nam. Meda akpe be miwɔ ɖeka kpli mí míkpɔ mɔ na míaƒe wɔna kpɔtɔeawo. Evawo lee, nyanyui aɖe tu mi hee. Fifia Venɔ TV-a wodee ɖe agba dzi azɔ be wò ŋutɔ nàkpɔe le wò TV dzi. Decoder ɖe sia ɖe yi zãm nèlea, tɔwò koe nye be agba yi wode na wòa ƒe ŋkuvia nanye woame eve. Evɔ ne wò ŋutɔ mènya mo nɛ oa, ke yɔ agbadelawo woava di na wò ko wovɔ kekeŋ. Eke ɖe wo ŋu. Eʋegbe nyadzɔdzɔwo, eʋeawo ƒe alekewɔnu maŋlɔɖiawo, dekɔnu yi nye degbenɔnɔ adodoeawo, lododowo, abe bubuwo, xotutuwo, kple modzakaɖenu vovovowo le wo gbɔ nàkpɔ atsɔ aɖe modzakae na ɖokuiwò. Ame ŋutɔ me ƒe degbe mee wokpɔa drɔ̃e ɖo wònya lina. Eya ta tso kaba. Fifia nenye be nèkpɔ TV geɖewo dzi fifia, eblugba koe kple drɔ̃egbewo, gake eʋegbe akuakua yi ke nye mía tɔ Avenɔ TV. Ne èle afi ma kɔ, èkpɔ ge. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Anointed Vessels Tabernacle sɔlehame ade wɔna vevi aɖe tome si dzi woda ŋkɔ ɖo be A Night of Singing Alleluia alo Ezã blibo ɖeka ƒe kafukafu kple aseyehawo dzidzi. Sɔfo gã yi ƒe atata wɔna kpeɖia anɔ enye Apostle Richard Alpha Praise le Ho abɔƒoƒe gã alo Ho Sports Stadium le ƒe dzinuvi evea ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enea gbe tututu. Fiega andre me ko wɔna adze gɔme butubutu, ke tanya yi dzi wotu wɔna ɖoe nye. David gblɔ be, Mayra Mawu ɣesiaɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nunye me ɣesiaɣi. Psalmowo ƒe agbalẽ ta 34 kpukpui gbãtɔa me. Míele dua dza kpem. Mikplɔ dɔnɔwo vɛ. Sɔfowo, hadzilawo kple mawudɔwɔla bubuawo katã míele mia kpem tɔxɛ. Dɔwɔƒe yiwo ke do ŋusẽ wɔna vevie enye Alleluia Media, Avenɔ TV, Volta Star Radio kple STC. Ke ame yiwo ke de megbe ne wɔna vevi yae nye. The Trade Makers Company Limited, Star Jewelry, Koi Hair and More, C1 Kitchen, L&J Travel and Transportation, Alleluia Foundation, DK Photos, Glory Motors, First Day, Dorcas Clothing, The Rosa Trendies, C Shop, Ed Seth Laundry, Blossom Cosmetics, and Mothercare, and Alleluia Construction. Nɔvi, va eye nàkpɔ Mawu ƒe gãnyenye. Joy like a river, peace like a.